O Maria Virgovia, plena Dei Grazia, Stella Maris Apelavis, danes luce solatia. Caro Christi, quame tu l'isti, in vente veraciter, sic sacratur quadam natur, serpens efficaciter, O Christi, Corpus, O Maria, natum de te Virgine, quor portasti, figopia, divinos piramine. Ec est caro clapis fixa, crucis in patibulum, Que surrexit crucifixam, vitam revit seculum. Nunc Maria Filium, laudemus magnificum, Reci, Reumamium, canitemus munk, canitigum. E' molto importante che vi ricordiate di iscrivervi al canale, aggiungere un commento, mettere un like e attivare la campanella, così potrete sapere quando escono nuovi video.